als Meco ens trobem a Rupit. Avui anem a visitar el Salt del Sallent i hem tingut un episodi de 20 dies de pluges, els rius van supercrescuts. Però passa per dalt. Hem tingut un petita crisi de 5 minuts de pluja forta i vent. Un nou dia ha començat, als Meco ens trobem a Rupit. Avui anem a visitar el Salt del Sallent, vam visitar-lo fa un any, ens vam trobar amb una sequera espectacular, com no, i hem tingut un episodi de 20 dies de pluges, els rius van supercrescuts i segons ens han dit, el Salt del Sallent està, vamos, que surt aigua a doquier. O sigui que anem a visitar-lo.
I still recall the first time I saw you. I was so nervous to talk. Happened so fast. Went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. Past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Still got your smell wrapped in my bedsheets. Don't wanna wash it away. I know sometimes I get too caught up in all of the wrong things, but you're always there to guide me. I used to be afraid to fall in love. A past relationship was a disaster, but now I don't care. 'Cause you took my scars, bruises and broken heart. Ja hem arribat a Salt del Sallent, però com que aquests 20 dies fa que no para de ploure, doncs ens torna a ploure. I ens ha fet una miqueta de vent i ara ens hem refugiat sota d'aquest arbre, una miquetona, i en si escampa una miqueta l'aigua. Ens han posat escapalines per no mullar-nos gaire, dintre que ens hem mullat i de fang. És espectacular el fang que trobem, però l'excursió és brutal, i més amb aquest caudal d'aigua que baixa, que no l'havíem vist mai. Ara veurem, diré des del mirador, per veure el Salt del Sallent. Us deixarem aquí dalt la caixa de l'últim, el primer vídeo que vam gravar nosaltres, que vam venir aquí precisament i no hi caia ni gota d'aigua, estàvem en plena sequera, i veure això és un goig espectacular. Vale? Anem a veure el salt. I també n'hi havia molts rius al camí. També és veritat. Anem a veure'l? Som-hi! Numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't feel broken anymore. Caught up in the pain, but you showed me how to heal. Took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal, and now I don't feel broken Ja hem vist el Salt del Sallent,
espectacular, com no. Hem tingut un petita crisi de 5 minuts de pluja forta i vent, ens hem col·lapsat una miqueta, però bueno, ara ja surt el sol, el dia està ja bastant bé i el cap de l'aigua és brutal, és espectacular. Ara anem a dinar, som-hi! Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day, and I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day, and I just wanted to say you can take me high. Feels like I can fly. I don't need anybody, I don't need anybody else. No one will ever take me, no one will ever take me away from you. I promise I will hold on to you. I don't know what I'd do without you. Without you. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. Ja hem fet l'excursió, brutal, xulíssima, molt de fang, això sí, perquè quan plou això és un fangal, i ara anem a dinar. Això ja l'hem guanyat avui, no? Hem caminat, són 2,5 quilòmetres, i són uns 45 minuts d'anada i de tornada 45 més. I ara ja anem a intentar fer... Són les 7 de la tarda, hem descansat, ja hem dinat, ja hem paït, hem descansat a l'autocaravana una bona estoneta i ara anem a visitar Rupit de nit, que està il·luminada, i anem a veure el pont penjant a veure de nit com es veu. Som-hi?
Acabem jornada ja avui. Hem visitat Rupit de nit, hem caminat, hem paït, hem fet de tot. I ara, el més important, anem a fer el sopar. Uau! Ja hem acabat de preparar el sopar, un sopar espectacular, d'estrelles Michelin, biquinis, fàcil, ràpid i deliciós, amb patatones, sopar ràpid. I per avui ja acabarem de sopar, descansarem, veurem una peli, descansar a dormir i demà retorn cap a casa. Un nou dia ha començat, avui ja som diumenge, volíem acabar de fer una miqueta la visita per Rupit, però tota la nit plovent, ara està tot mullat i la veritat que ara ja són les 11:30 i amb el temps que ens fa segurament recollim, que en principi ja estem començant a recollir i anirem cap a casa. O sigui, ha sigut el cap de setmana aquí a Rupit. Esperem que hàgiu gaudit del vídeo, fins una altra.